Horas ma dihita saluhu nakadamang do dainang nenolonga di baga satu hatta Yesus Kristus tapasadaru hatta martangya kita. Dameni dibata na sumurung siyan saluhu na karoha ima na mangaramoti ati-ati do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Huriani dibata hatta ni Tuhan na saortu hita dia pala partikyanon dienek doi sian buku tolu Yohanes bidusada mamuka mai sian ayat 5 ro dia pawaluhon odo hatta ni Tuhan. Nadinggado pabenami anggia na tuak kadongan nang tuaka tamue. Dia tidak kena sida do holong ni roham di jolo ni huriai. Dengan ma parbor hatomu nasida marguru tunatama di debata. Ay alan ni guar ido nasida borhat. Dak adong di jalo nasida agia aha sianaka parbegu. Di baheni tamahita majakkon akka nasongoni. Asa gabedongan pangula hita pajongjong hasitongani ido yang usahana. Dihita salu nakadamang do dainang nehnolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus. Molo hita parwahon di jama sesonarion nunga gudak kalak mardalani aka ari-arina mangasan hadirion na sabing jala gudang do halak madok dang pola rikot pangrupion ni halak tungoluna. Sifat individualis gabe ina ma jok dipajul aka halak sisonarion. Hape sa sitong na amanginang molo takas tarajumi di tonga-tonga nyaka parngolotta. Harajau ni debata dada boy jongjong marhite-hite hadirion ni sa halak jolma. Alai harajau ni debata di pajongjong marhite-hite na totong halak na porsiai ikut patu pahon marsyuru pada tonga-tonga nyaka parngolua. Ulido sada parsauran molo nasida boy marsihurupan diaka hagaleo nang aka hagogoon. Alai mago do haulio nyaka parsauran molo dak adong be saling marsyurupa di tonga-tonga ni parsaurani. Amanginang di bagasan jamita na satu hita dia pala partikyanon. Marhite-hite suratna. Dipuji si Yohanes do pangalaho ni si Gayus. Natotong dipatudo si Gayus naolo ibana mangurupiakan na somargelok. Talumobi ma na totong diurupi ibana akka parbarita nauli di tonga-tonga niya kaulah dinasida. Si Gayus dang malo ibana marjamita. Alai di patari daun ibana do holong ni rohani debata marhite-hite akka parangena. Didukuk ibana ka parhobas ni debata dirupi mana akka parbarita nauli di patudot ibana saluhuna di bagasan akka holong ni roha. Holong nasitong na pinatuduhon ni si Gayus ima holong na tarida marhite-hite kapabahenan. O menarik amanginang. Alana gudang dusun narion. Kita lak Kristen di tonga-tonga di Portibion. Tadok holong rohat tatu di bata. Alai dang taridai marhite-hite akka pabehenan. Hape holong
Dakolang di hata sabbi alai ikut tarida doi marhite-hite akaparange do pabahena. Mangurupi akan naso margelok, mangurupi akan parbarita nauli, gabe sada hataridaan, nang tutusi tutudo Kristus bangarajai hadir yota. Nang tutusi tutudo Kristus, mangojor hita asa mangulu di bagasan akaholong ni roha. Amanginang, napaduahon, monotabereng di bagasan naik paunopon. Takas do disay doko, dia tidak kunasida do holong ni roha. Jadi, gudang do makajongjokon, taring holong, nang pinatupa ni si Gayus. Jadi, kasih itu sebenarnya berdampak dan meninggalkan jejak bagi banyak orang. Jadi, ditiki hita makaholongi akadongan marhitete kaparange, tarida do anon ima parbueni. Ikko ni madihilala julma do holong ni rohatta. Asa boy dihilala julma akka holong ni roha. Na adong dihita ikko tarida doi marhite-hite akka pabahena do akka parange. Jadi si Gayus dakolang do imana kaholongi. Alai dipataridahon ibana do holong ni rohai. Maka kasih yang dipertunjukkan Gayus meninggalkan jejak-jejak yang begitu luar biasa bagi pemberita Injil. Sehingga banyak pemberita Injil semakin dikuatkan, banyak pemberita Injil semakin bersemangat, banyak pemberita Injil imannya semakin membara oleh karena kasih yang dipertunjukkan oleh Gayus di dalam kehidupannya. Maka sesungguhnya ini haruslah demikian. Jadi akabarita nauli nang jinalota di tonga-tonga ni akaparngoluon tapatuduhom mai marhite-hite na totok kita manguripi akadongan. Dia napapituhon nang didok tuhita. Molo mangurupi dongan mana akaparbit barita nauli dada la mangalului aka parutungan alai ala ni Kristus. Dia ayat napapituni didok songonon. Ay ala ni guar ido na sida borhat, dang adong di jalo na sida agi aha, senaka parbegu. Pelayanan bukan bisnis. Kasih bukan transaksi. Kalaupun dunia ini selalu mencetuskan kepada kita, aku menolong kalau ada manfaatnya. Alai Kristus mengajar tuhita. Tau rupiah kadongatta. Ala naung jumolo do Kristus mangurupi hita. Maka yang ayat ketujuh ini nang madot tuita ganuk marsada-sada asa unang tapatupa akka pangurupioni ala ni akka parutungan. Ale naung Kristus ma marsigorjor di bagasa ruhatta. Kristus managabe tapangasahon, Kristus managabe ojahatta. Asa marhite-hite holong ni Kristus na tapatuduhon gabi gudak kalak lamana daguar ni debata. Na mangihut amang inang di bagasa Paulo didok songonon di baheni tamamahita majakkon akkana songoni asa gabis dengan pangula hita pajongjong hasitongan. Saat kita menolong, kita ikut ambil bagian dalam pekerjaan Tuhan. Dan sudah hita gabi padita. Dan sudah hita gabi situa. Alay sudido hita halak na porsea. Ikubuy pataridahon. Akaulaon ni debata. Alani amanginang. Marhite-hite jami tau nang diodolot tu hita ganuk marsada-sada. Parjulus sahali. Marhite-hite na taurupya kaparbarita nauli gabedalat tadoy makajongjok ko debata. Ala na gudang no sonaryon di tonga-tonga niya kaparumatanggaw dang di Jakob ya kaparbarita nauli. Justru di patah hata dang ala na padita kami amanginang. Ala na nang dohonon nami
Aka parbarita nauli na di bagasan aka hatigoran hasitongan ha bengeton ni roha. Jakok kamuna na sida. Doson na majakon Kristus dohamuna di tonga-tonga ni aka pangulumuna. Jadi ketika kita menerima para pemberita Injil, maka berita yang disampaikan akan senantiasa mengendalikan kehidupan kita. Doson nama jakon Kristus dohita disi. Namangyut na paduahon, marhite-hite hatan ni Tuhanon, nang didot tuita ganuk marsada-sada, molo tapatu paka pangerupion sotung idalat tapaburnang-burnang diri. Alana gudang doh berek kami amanginang, diurupi maka pabarita Injil. Ali gabi neng lomo-lomona, gabi neng gurdokna, gabi neng hatana. Alana olo ibana marsilio leo ni matu gereja, olo ibana manut nak kahamunate tu pandita gabi lomo-lomona. Tidak demikian Bapak Ibu. Jadi ketika kita mau menolong orang lain, mau marsyurupan akapar barita nauli, dada asa gabe lomo-lomota. Ale asa saud do lomo ni rohani debata. Asa ima jongjong do haraja ni debata. Asa ima tarpasu-pasu do kaumalia. Jadi jangan kita ukur perbuatan kita ini untuk menindas orang lain, untuk membuat orang tunduk. Tapi ketika kita mengurupi akka jolma, ikon ima dalata asa dihilalana sida akka basa-basa ni debata. Asa dihilalana sida. Pasu-pasu ni debata. Na totong saha di tonga-tonga ni akka parngulna sida. Amanginang dita salu nakadongan yang longan di bagasa tuata Yesus Kristus. Adong may masahalak namora. Itonga-tonga ni akka parngulon na sa totong iba na mangurupi akapar barita na uli. Di sa datiki, adong mamereng iba na jujut mangurupi. Didok masongonon. Huparwao namang sa totong doho mangurupi aka parbarita na uli. Jala ahado nang didapot to na diurupi hona sida. Ahama dido imana morao dido ibana ma. Hurupin be na sida. Dada ala na adong dapot tusen na sida. Ala nang jumolo do di pasu-pasu di bataaw. Jala na porsia do aw. Marhite-hite na hurupin na sida. Asa una kolang aw di pasu-pasu di bata. Ale asa na asing be di pasu-pasu di bata. Marhite-hite akabarita na uli. Na pinasa na kaha. Parbarita nauli. Amanginang gabi sa daruji-ruji do di tonga-tonga ni akapar ngolota. Jadi kita harus mengimani bersama bahwa ketika aku membantu para pemberita Injil, aku percaya bahwa nama Tuhan akan semakin dimuliakan. Marsyurupan gabi sada gogo do tuhita gaduk marsada-sada asa gabi lam tarbarita guarni Kristus. Marhite-hite na marsyurupa kita gabe dalatta doon makajongjokon harajaw ni debata. Jadi halak na porsea ikot totong do marsyurupa di tonga-tonga na kaparngolon. Ahana boy tapatupa amanginang laho ima mendukung aka pemberitaan Injil maka kita berikan. Kalau hanya doa yang bisa kita berikan maka silakan berdoa. Kalau hanya tenaga maka silahkan berikan tenaga. Kalau ibaratnya materi yang bisa kita berikan untuk menopang mereka maka berikan. Marhite-hite na taurupi akapar barita nauli di sat lam hok maharajaw ni debata. Namangyo amanginang ikot takas do rajumata. Basa patu-patu akapangurupi tu akadongata. Di siala ng Kristus do jumolo mangurupi hita. Dang margogo hita amanginang mangalo dosay. Dan margogo hita paluho kita sen hamatea. Ale diurupi Kristus sita. Amar hite-hite nang diurupi Kristus sita. Gabe ima dalata patudun aka pangurupi itu akadongan. Bukan untuk mendapatkan pengakuan. Bukan untuk mendapatkan penghargaan. Bukan untuk mendapatkan validasi. Tapi sebagai bentuk rasa syukur kita atas segala kebaikan yang telah Tuhan berikan kepada kita. Ingok mamanginang. Mangurupi dongan
gabe hatarida doi manang ikon ido bahenota pataridahon bo hini debata na adong dihita tuaka humaliang. Amen martangya kita. Moliate upasa nami tuho debata nami nungataruli hami marhite hete hatam. Moliate di hatami Tuhan diajari ho hami. Asa totong mangurupi akadongan nami. Talumobi mangurupi akaparbarita nauli. Asalam tarsiar hatami. Di bagasan Kristo Yesus martangya kami Tuhan. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita salhutna.